NCTV ni kimwe mu bimenyesha makuru vyiyemeje gushigikira no kumenyekanisha bimwe mu bikorwa vy'iterambere vy'abenegihugu. Ni muri iyo ntumbero kuri uyu wa kane itariki 28 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2021 televiziyo yanyu yagendeye komine Buganda iri mu ntara ya Cibitoki. Nk'uko twavyiboneye twongera tubibwirwa na musitanteri arongoye komine Buganda, umwimbu w'ibigori n'ibindi biterwa mbumbarugo wifashe neza ku rugero rushimishije. Musitanteri wa komine Buganda agira ati: Aha muri komine yacu ya Buganda turabona ko uyu mwaka w'imbura uzogenda neza, kuko ugiye uratereza amaso aho mwagiye muraca hose murabona ko dufise umwimbu, na cane cane igiterwa c'ikigori. Uyu mwaka turafise umwimbu ukwiye, turiko turiga gusa ingene tuzowukingira kugira ngo abenegihugu ntibazowanjanjweko. Ibiterwa mbumbarugo vyaba ibiharage, akavura karaguye ari keza, twaragiye bakwe uyu mwaka muri komine Buganda, nta mvura yaguye yonona ibiterwa canke urubura. Uyu mwaka nukuri akavura karaguye ku rugezo rwiza rwiza cane, ku buryo uriko uragendagenda mu mitumba yose igize komine Buganda ubona ko umwimbu twiteze atabwoba dufise, abenegihugu bazoronka umwimbu ushimishije. Abenegihugu twashoboye gusanga ku kivi b'abirimizi nabo nyene barashinga intahe ku bijanye n'uwo mwimbu w'iririma ry'agatasi, bakanamenyesha neza ko bazowubungabunga kugira ntibategwe n'inzara. Je nitwa Maherezo Seti, nkaba ndi umutware ntwara agacimbiri ka Hindaniro, nkongera nkaba n'indongozi y'umugambwe uri ku butegetsi CNDD kuri mutumba wa Ruhagarika. Umwimbu aho ntereza amaso ndabona yuko umwimbu uzogenda neza cyane, kuko turiko turaraba nk'umwimbu w'ibiharage, twarimbuye ibiharage ku rugero rushimishije cyane, kandi turiteze kwimbura n'ibigori mu kwezi kwa kabiri tuzoronka umwimbu ushimishije, kuko ndiko ndaraba ni umwaka waje ngira ngo uheza abenegihugu iki amagorwa kumbure bari bafise, kuko turabona yuko bazokwimbura cyane gusumba n'iyindi myaka twari tumaze. Nta kibazo cy'inzara gihari, kiretse urya n'uriya usanga umuntu kumbura atagira itongo cyangwa adafise aho akubita isuka. Abantu basegerereza ntibabuze, ariko ntigisigura yuko ikibazo cy'inzara kuri mutumba wacu wa Ruhagarika yoba ihari, ntayo. Hano mu ntara ya Cibitoki umwimbu wagenze neza kubera imvura yaraguye neza, nta kintu c'umwimbu coba carononekaye. Umwimbu urameze neza kabisa. Basha muri komine ya Buganda kabisa twaragisezereye, umwimbu urahari, basha umwimbu urahari, urabona n'ibi bigori ukuntu bimeze. Mbega umwimbu uno mwaka muri ino komine yanyu ya Buganda, twagendeye henshi twabonye ibigori bishajije, haraho naho twaciye turabona amatomati, twabonye amatomati ashajije. Mbega umwimbu uno mwaka muri ino komine yanyu ya Buganda wifashe gute? Jewe ko ndabibona vraiment umwimbu ni mwiza, kubera imvura iragwa neza, nubwo iriko iragwa ku rugero rwinshi, mugabo iriko iragwa turimbura. Umwimbu ni mwiza vraiment, nta widoga. Ego, na wewe ntiwidoga, urabona neza yuko abantu uzobarungika neza ku ishuri bazokwiga neza umwaka. Kabisa ibintu ni byiza, urabona ibigori birimo, ibintu byose kabisa twarimye bimeze neza, ari imyumbati, ibintu byose bimeze neza. Naho biruko, musitanteri wa komine Buganda aramenyesha yuko ivyo babishitseko kubera umutekano urangwa muri iyo komine, kubera ya nyabune na nyarirya iyo komine isanzwe ihana urubibe n'igihugu ca Republika ya Kongo. Ikibazo c'umutekano muri komine Buganda, komine Buganda ni komine ihana urubibe n'igihugu kibanyi ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni kuvuga ikibazo c'umutekano ntitugifyinisha na gatonya, ntidusamara. Abenegihugu bari ku kivi, ya makomite amwe ahurikiyemwo bose ari ku kivi, abasirikare, abajejwe intwaro, abenegihugu ya nyabune muri rusangi barateramira amahoro n'umutekano ku mitumba yose ko ari 12 igize komine Buganda.